Nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom mloog sawv daws. Kuv zoo siab hnub no rov qab tuaj ntsib nej txhua leej txhua tus nyob rau ntawm tshooj huab cua los yog tshooj dab neeg no. Nyob li txoj kuv yuav muab nws coj los tham tso rau peb mloog tom ntej no kuj yog ib qho dab neeg xwm txheej, xob tua dab phim nyuj vais dua thiab. Yog li no txoj no kuj yog ib txoj zoo mloog thiab txaus ntshai. Thov caw tag nrho kuv ib tsoom mloog sawv daws txhua leej txhua tus, nej rub lub siab ntuj ntev los nrog kuv mloog lub paus kom mus xaus rau lub ntsis, peb thiaj yeej nkag siab txog qhov hais tias yog vim li cas xob thiaj hais yog tua tus dab phim nyuj vais ntawm no. Raws li txoj sab sij huam neej neeg ntawm no, es tus txiv tsev no nws tau piav hais tias lub sij hawm thaum ntawd nyuam qhuav yog xyoo 1988 los yog 1989 xwb. Nyob li txheej thaum ntawd no ces peb cov kwv tij Hmoob uas tawg tsov tawg rog mus nyob rau sab teb chaws Nyab Laj, thaum ntawd lub teb chaws tiaj tus lawm, ces Nyab Laj rov qab muab peb cov kwv tij Hmoob xa rov qab los mus nyob rau lub teb chaws Los Tsuas, rau qhov peb yeej yog ib co kwv tij Hmoob Nplog es khiav mus nkaum tsov nkaum rog nyob rau lub teb chaws Nyab Laj xwb. Ces thaum no no ces lub teb chaws tiaj tus lawm lauj no ces cov Nyab Laj lawv kuj tau xa peb cov Hmoob rov qab los mus. Peb cov Hmoob rov qab los mus no ces txom txom nyem tas zog, yeej tsis paub hais tias yog mus ua qhov twg thiaj li tau nyiaj tau txiaj li. Tsuas tau hais tias yog los nrog tej kwv tej tij nyob, los nrog tej phooj tej ywg nyob, es lawv faib noob tsiaj noob txhu, faib niam qaib niam npua rau yus xwb, es mus thov ib tug ub thov ib tug no, los nrog lawv nyob ua kwv ua tij xwb. Yog li ntawd, ces nyob li lub sij hawm thaum ntawd txawm muaj ib nkawm niam txiv hu ua Lauj Ntxoov Xeeb no. Nkawm niam txiv no nkawd kuj los nyob no ces nkawd kuj txom txom nyem tas zog. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd, Hmoob txoj niag kev ua noj ua haus, txoj niag kev khwv nyiaj khwv txiaj, ces khwv nyiaj khwv txiaj nyuaj nyuaj tas zog. Txawm koj yuav yug tau tu tau tej pab qaib tej pab npua los yeej tsis muaj leej twg yuav tuaj yuav li na. Los yog koj tu tau tej pab tsiaj tej pab txhu, luag tuaj yuav los yuav pheej pheej yig rau koj xwb. Nyob rau lub caij nyoog ntawd no mas lawv tseem siv cov nyiaj 100 thiab cov nyiaj 10 kis, 20 kis, 50 kis li ntawd xwb. Ces yog li no Hmoob txoj niag kev khwv nyiaj, ces khwv nyiaj nyuaj nyuaj tas zog li. Tiam sis lub caij nyoog ntawd no ces zoo li cov nom cov tswv los yog tsoom fwv lub teb chaws tsis tau vam meej ces lawv tseem tsis tau txwv txog txoj niag kev mus ua yaj yeeb no, lawv tseem tsis tau txwv tsis tau txiav li. Sawv daws pheej tseem ua tau ywj siab ywj ntsws nyob ntawm yus muaj zog ua xwb ntag no na. Ces lub sij hawm thaum ntawd no los lawv tseem mus yuav yaj yeeb, ua lag ua luam tseem mus ncig yuav rau ub rau no. Zoo tib yam nkaus li lub sij hawm thaum uas yus mus yuav qaib yuav npua, yus mus ncig yuav ub yuav no thiab ntag na. Ces nom tswv los yog tsoom fwv los yeej tsis tau txiav li ntag. Yog li ntawd nyob rau hauv lub zej lub zos peb cov Hmoob nyob rau pem toj siab ces tsis pom qab khwv nyiaj khwv txiaj. Yog li no peb cov Hmoob thiaj li tau nce mus rau pem roob los yog nce mus rau pem toj siab, ces thiaj li tau mus ua yaj yeeb nyob rau pem toj siab rau thaum no. Yog hais tias koj mus ua rau nram chaw qis no ces yaj yeeb kuj yuav tsis zoo. Yog li no yaj yeeb no mas nws ntxim cov uas nyob rau pem toj siab, es txog lub caij ua yeeb no ces pom huab niab ho lwg mas nrov tsij tsuaj nram tej xwb. Ces yog li no cov laus lawv thiaj li tau mus ua yaj yeeb nyob rau pem toj siab rau thaum no na. Ces thaum ntawd no ces nkawm niam txiv uas Lauj Ntxoov Xeeb ntawd nyuam qhuav los sab teb chaws Nyab Laj los, los txog xwb no ces tseem txom txom nyem tas zog. Ces pom zej zog lawv ua yeeb muag tau tau nyiaj tas zog li thiab. Ces yog li no tus niam Yaj Ntxoov Xeeb, tus niam uas Lauj Ntxoov Xeeb no thiaj tau hais tias, Au, koj txiv lauj, txom nyem tag npaum li, tu tsiaj tu txhu los tu tau tej niag pab, txom txom nyem li, lawv twb tsis tuaj yuav, yuav los yuav pab pheej yig xwb. Tus twg los tus muaj, tus twg los tus siv, nyias muaj txaus nyias lawm. Ces yog li no xyoo no wb mus ua teb yeeb lauj koj txiv lauj, rau qhov tej me tub me nyuam no los lawv loj zuj zus ntshe lawv yuav yuav khoom lauj, yuav yuav ris tsho hnav, yuav ub yuav no ces nyuaj nyuaj tas zog li. Ces yog li no wb yuav tau mus ua teb yeeb xyoo no na. Ces nkawm niam txiv Lauj Ntxoov Xeeb no nkawd thiaj li tau txiav txim siab sib sab laj tas li ntawd. Ces thiaj tau txiav txim siab tias txog caij ua teb yeeb ces yuav mus luaj teb yeeb no na. Ces ob tug no nws thiaj li tau mus luaj teb yeeb lub sij hawm thaum ntawd. Ces thiaj li tau mus rau pem toj siab. Ces mus txog rau pem toj siab ces tej me nam me noog, los yog tej me lwg, tej me huab kwj ha mas nws yuav khiav rwv zwm tuaj. Lwg mas yuav nrov tsig tsig tsuag tsuag ntawm tej kwj ha xwb, ua rau kho siab zim hnov tej me nam me noog quaj tshev zom zaws tim tej pob tsuas. Yog li ob niam txiv Yaj Ntxoov Xeeb thiaj li tau mus txog rau ntawm ib lub vos hav. Lub vos hav ntawd kuj ua ib lub kwj ha puag pem los, tiam sis nyob rau phab xis phab sab tod, mus li ib nyuag pua mev deb rau sab tod xwb, ces txawm cia li muaj ib phab pob tsuas puag saud los. Ces nkawd txawm cia li los mus luaj phab teb los yog phab lub vos hav ntawd ua teb yeeb no. Ces yeej thaj tsam ntawd ces yeej tsis tau muaj neeg mus ua teb yeeb nyob rau thaj tsam ntawd li na. Yog ob niam txiv Lauj Ntxoov Xeeb no nws los Nyab Laj los, ces nws txawm yog ob tug xub xub los mus luaj thaj teb yeeb nyob rau pem toj siab, nyob rau ib cheeb tsam ntawd no ntag. Ces xws li uas Lauj Ntxoov Xeeb uas nws yog tus txiv na, nws yog tus txiv no ces nws yeej me siab ruj rwg hais tias ces tuaj mus luaj teb deb tag npaum li, puas yuav tau luag los tsis tau, tiam sis yeej tsis hais ib lo lus li cas li, rau qhov hais tias yog yus yog tus txiv neej yus hais ua ntej lawm, ces tej poj niam no lawv siab me me ces lawv haj yam yuav ntshai xwb. Ces yus yog tus txiv txawm yus yuav ntshai npaum cas los yus ua lub siab tawv qhawv ua twj ywm, es yus ua lub siab loj nteev tes ces tej poj niam lawv kuj tsis ntshai dab tsi li. Ces yog li no Lauj Ntxoov Xeeb nws kuj xav twj ywm zoo li ntawd xwb. Ces nkawd ob leeg no kuj sib pab luaj tau daim teb ntawd lawm. Thaum ntawd nkawd luaj no ces nkawd kuj mus luaj rov qab los xwb lauj. Luaj luaj no ces luaj rov qab los, luaj rov qab los ces luaj tau daim teb yeeb ntawd. Ces txog caij hlawv no los lub niag caij ntawd no mas ntuj los los nag, ces koj hlawv no los twb hlawv tsis tshua kub pes tsawg thiab. Hlawv kub rau ua dig ib yam zoo nkaus li tej laus hais, kub zoo nkaus li daim tawv plis los yog daim tawv tsov txaij zees zoo li ntawd xwb. Ces ua ntej yuav ua tau no los koj kuj mus them, koj kuj mus txhem tej nyuag nroj tej nyuag tsuag ntawd coj los ua pawg mam li coj los hlawv. Hlawv tag no ces koj mam li mus faus cov teb yeeb ntawd. Koj faus ib tog zuj zus tau thoob no ces koj mam li tseb cov yeeb ntawd rau na. Ces lub sij hawm thaum ntawd dhau los mus lawv kuj ua thaj teb yeeb ntawd li ib lub xyoos kuj tsis muaj ib qho dab tsi yuav tshwm sim li. Ces yog li ntawd lub xyoo dhau mus lawm lauj, ces lub xyoo qab tuaj rov qab txog caij ua yeeb dua lawm. Ces thaum no ob niam txiv Lauj Ntxoov Xeeb nkawd thiaj li tau yaum muaj li ob peb yim neeg nrog nkawd mus ua teb yeeb nyob rau pem toj siab thaj tsam chaw ntawd. Ces yog li ntawd no ces cov kwv tij no sawv daws thiaj li tau caum ob niam txiv Lauj Ntxoov Xeeb mus ua teb nyob rau pem toj siab. Mus txog rau pem toj siab ntawm uas thaj teb ntawd no ces ob niam txiv Lauj Ntxoov Xeeb nkawd txawm cia li ua nkawd daim qub teb xwb rau qhov tias hav zoov loj loj thiab laj laj luaj thiab. Ces nkawd txawm cia li mus luaj nkawd daim qub ces ib co kwv tij no ces lawv kuj txawm mus ua rau cov kwj ha nyob rau sab tod lawm. Ces thaum ntawd no ces mus txog no ces nyias mus luaj nyias teb lauj thaum no. Nyias luaj nyias teb no ces Lauj Ntxoov Xeeb nkawd daim no mas yog daim qub teb xwb no ces nkawd yeej ua yooj yim me ntsis. Ho cov kwv tij mus nrog lawv ua ntawd no ces lawv yeej tsis tau mus ua ib zaug li, ces xeem mus ntov ntoo tshiab, xeem mus luaj hav zoov xwb, ces ib nyuag ua nyuab me ntsis. Ces yog li ntawd no ces Hmoob no mas nyob rau xab maim ntawd na, yog hais tias kuv ua tag kuv li lawm no ces kuv yeej tsis mus pab koj li. Yog hais tias pab no mas yuav tsum yog mus pauv dag pauv zog es sib pab xwb. Es kuv ua kuv li tag ntxov tas li no los kav liam nyiam li. Yog hais tias tsis yog niam txiv ib plab no na, thiab tsis yog kwv yog tij no na. Ces yog li ntawd no ces leej twg xub ua tag no ces nyias mus nyias tsev xwb no. Ces thaum ntawd no ces Lauj Ntxoov Xeeb nkawd ua tag nkawd li lawm ces nkawd los mus tsev. Ces yog li ntawd thiaj li tshuav plaub tsib yim kwv tij ntawd lawv txawm luaj luaj lawv cov teb yeeb. Lawv luaj teb yeeb tag kuj tsis muaj dab tsi tshwm sim txuas ntxiv thiab. Lub sij hawm ntawd kuj dhau los mus txog ntua rau lub caij uas nim no lawv los mus faus teb yeeb no na. Ces lawv tuaj mus faus teb yeeb no ces nyob rau plaub tsib yim neeg ntawd, lawv muaj me tub me nyuam coob no ces lawv tseem tuaj mus coj me tub me nyuam tuaj mus faus lawv cov teb yeeb. Ces faus cov teb yeeb tsuag tsuag tag nrho, faus cov teb yeeb tsuag tsuag tag nrho. Ces thaum no no ces ob niam txiv uas Lauj Ntxoov Xeeb no nws kuj muaj me nyuam thiab, tiam sis cov me nyuam tseem me aiv na, ces tuaj pab nkawd faus tsis tau. Ces txhua txhua hnub no ces thaum nkawd qeeb thiab no los nkawd daim teb no kuj yog daim qub teb xwb, tiam sis kuj yog ib daim teb uas loj thiab dav, nkawd ua ntau ntau tas zog li. Ces nkawd ob leeg tuaj mus faus cov teb ntawd xwb lauj, niaj hnub mus niaj hnub los xwb. Mus rov qab los pw ntawm tsev ces sawv ntxov noj tshais tag mas rov qab mus faus teb yeeb nyob rau puag pem toj siab. Ces ua li ntawd xwb no ces yeej ntev me ntsis thiab ib nyuag ua keeb me ntsis ntag. Yog li ntawd nyob li muaj ib hnub ces tus niam Lauj Ntxoov Xeeb no thiaj hais rau Ntxoov Xeeb hais tias, Au yawg, ua li cas zoo nkaus lawv twb mus faus tag lawv cov teb yeeb lawm. Ua yog li no wb twb mus ua ua ntej ua li cas wb cov ho tsis txawj tag li. Yog li ntawd no ces yog me nyuam twb loj tsawv li no thiab no ces cia me nyuam zov tsev tso, koj thiab kuv wb ob leeg rau rau siab mus faus cov teb yeeb kom tag, es rau qhov hais tias wb yog mus ua lwm yam thiab. Ces thaum no no ces tus Lauj Ntxoov Xeeb thiaj tau hais tias, Au, yog hais tias mus los kuj mus thiab los mas, txoj niag kev mus ua noj ua haus mus ua teb yeeb xwb ces tag kis tso koj sawv los mus, koj sawv los ua tshais tso kuv sawv ntxov ntxov pais tuav txhuv tso. Nyob rau xab maim thaum ub thaum ntawd los mas tsis muaj hoob xim nyob li xab maim nim no na, ces tsuas yog hais tias xuas qhov co los tuav txhuv xwb. Ces yog li ntawd no ces tag kis kaj ntug kiag xwb, ces Lauj Ntxoov Xeeb txawm cia li mus ev kiag ib co nplej coj mus tuav nyob rau nram lub qhov cos, tuav tsuag tsuag li ob cog. Ces thaum ntawd tuav tag ces rov qab los txog tsev, ces tab tom pom kev dawb vog xwb na. Pom kev dawb vog no ces tus niam Lauj Ntxoov Xeeb no nws twb ho ua tshais siav lawm. Ces los txog ces thiaj li los noj tshais muab cov txhuv tsoo tag, thiaj li tau tu nra na. Tu nra no ces zaum no ob niam txiv Lauj Ntxoov Xeeb no nws thiaj li tau mus rau puag pem toj siab no ces yuav mus faus teb yeeb. Ces hais raws li Lauj Ntxoov Xeeb nkawd hais no ces tej zaum yuav mus pw plaub tsib hmos es mus faus teb thiaj li yuav qig teb me ntsis no. Ces thaum ntawd no ces Lauj Ntxoov Xeeb nkawd mus txog rau pem teb lawm. Lub sij hawm thaum ntawd mus no ces Lauj Ntxoov Xeeb yog tias mus pw rau pem yom, ces Lauj Ntxoov Xeeb yeej xav tias yog hav zoov loj li loj xwb, tseem nyob ze rau ntawm ib phab qab tsuas ntawd thiab puas yog tau luag los tsis tau. Tiam sis txawm li cas los li twb ua teb tau ib lub xyoos dhau los mus no lawm, twb tsis hnov muaj tus swm zeej dab tsi. Ces yog li ntawd lub sij hawm thaum ntawd nkawd mus na, ces Lauj Ntxoov Xeeb no nws kuj ho npaj tau ib rab niag phom kej thiab, rab niag phom quav ciab uas yus phaj li ntawd na. Ces Lauj Ntxoov Xeeb txawm cia li nqa rab phom quav ciab ntawd nrog rau ib co qe suab los yog ib co qe npoos npib, nrog rau ib co uas tshuaj phom tib si no mus no ces yuav mus tua nas tua noog noj no na. Rau qhov tias mus ua teb ntawd no ces yeej hnov cov uas li no nas hooj twm los nas txheeb nas ncuav tej yeej tshe tshe nyob rau pem phab qab tsuas pem. Ces yog li no Lauj Ntxoov Xeeb thiaj tau hais tias yog peb wb mus ua teb pem lawm no ces yuav ev rab phom no mus, rau qhov tias tsam tsis muaj zaub noj thiab no ces ho yuav tau mus tua nas noj, thiab ho yuav ev rab niag phom no mus thiaj tau ua luag thiab. Tsis paub hais tias yog yus mus lawm no ces tsam ib pliag ho muaj tej tsiaj tej txhu los yog muaj tus swm zeej dab tsi, ces ho yuav tau ua luag thiab. Txawm phem thiab zoo los yog tias muaj rab niag phom nyob rau ntawm yus ib sab no ces zoo nkaus yus lub siab ho loj me ntsis. Ces Lauj Ntxoov Xeeb nws tseem xav li ntawd ces nws txawm ev nws rab niag phom quav ciab mus nrog mus no na. Ces thaum ntawd no ces nkawd mus txog no ces nyob li hmo ntawd ces nkawd txawm pw ib hmos twb tsis muaj dab tsi. Ces nyob rau hauv nkawd daim plawv teb hauv no ces nyob rau phab sab tid no na, nyob rau phab sab tid no ces txawm yog muaj phab niag qab tsuas li pas tas tham ntawd. Ho nyob rau hauv plawv teb no ces txawm muaj ib lub niag pob zeb uas loj tsawv thiab na, luaj nkaus li ib lub tsev loj thiab ntag lauj. Ces lub pob zeb ntawd no ces xyov yog ua li cas ntuj txawm thiab raug nws yeej zoo li ntawd los ua li cas li. Ntsia mas yeej yog teb lub xwb tiam sis zoo nkaus li nws ho tawg lawm na. Nws ho tawg kiag nyob rau lub nrab ces ho nrug kiag dav li ntawd uas ib dag kiag. Ces tab tom zoo zoo pw ob leeg pw nyob rau hauv lub qab zeb hauv ntawd. Ces tab tom ob niam txiv Lauj Ntxoov Xeeb nkawd cia li mus a xais lub niag pob zeb ntawd, es cia li nqa ntaub mus npog rau saud, los yog mus txiav nplooj kuj yem npog rau saud, ces ob niam txiv ntawd cia li mus nyob rau hauv lub niag qab zeb kis niag pob zeb ntawd. Ces qhov niag kis pob zeb ntawd no ces nyob rau sab tod ntawd los kuj ho twm rau tod lawm. Ces thaum ntawd no ces nkawd los mus nyob rau ntawm uas nkawd lub tsev ntawd lauj. Ces yog li ntawd nyob li muaj ib hnub lub sij hawm thaum ntawd na, ces hnub ntawd no ces tab tom tav caij los mus tsev lauj, ces cov kwv tij lawv los mus tsev zom zaws lawm ntag. Ces cov kwv tij ntawd yeej hu rau ob niam txiv Lauj Ntxoov Xeeb hais tias kom los mus tsev tsaus ntuj lawm tag kis lawv mam rov qab tuaj dua. Ces ob niam txiv Lauj Ntxoov Xeeb ntawd txawm hais tias, Ub, wb li teb liaj teb tsis qig li no ces cia wb pw tso. Wb pw no es nej kav tsij mus tag kis nej mam li tuaj. Ces cov kwv tij uas los ua teb ua ke ntawd no ces lawv txawm los tsev los lawm tag lawm. Ces yog li no tshuav li ob niam txiv Lauj Ntxoov Xeeb ntawd lauj. Ces twb yog tsaus ntuj thaum ntawd los mus tom teb dua tag nrho xwb. Ces yog li no tus Lauj Ntxoov Xeeb nkawd tseem tau hnov uas ib lub suab nas ncuav. Tus nas ncuav txawm tshe tshe nyob rau pem qab tsuas tuaj no lauj thaum no. Ces thaum no Lauj Ntxoov Xeeb txawm hais rau tus poj niam hais tias, Ub, koj niam, koj nyob twj ywm ntawm no es koj kav tsij vau teb yeeb ib pliag zoj kuv los, es kuv hnov tus nas tias tshe tshe es yog li ntawd cia kuv mus nyas ib pliag seb puas tau ib nyuag qho zaub coj los wb ua hmo noj. Ces tus niam Lauj Ntxoov Xeeb no kuj hais tias, Ua li ntawd los mas koj txiv, yog tias koj mus no ces ua twb zoo saib thiab. Ces tus Lauj Ntxoov Xeeb no nws thiaj li tau ev nws rab phom kej ntawd mus rau tim ntug teb lawm, mus nyas tus nas tid lawm lauj. Nyob rau sab tid no mas hav ntoo loj loj tas zog li. Ces yog li no mus txog rau tid no ces Lauj Ntxoov Xeeb nws txawm cia li tua ib phom tus nas ntawd ntag. Ces tua tau tus nas ntawd poob lawm no ces Lauj Ntxoov Xeeb thiaj li tau los txog rau nram hav no. Ua li cas pom zoo nkaus li yog muaj ib tug tsau los yog ib tug liab. Tus ntawd no mas tuaj tis zoo li tsau hov loj loj tas zog, tib pob lub nciab xwb. Ces yog li no tus ntawd ces nws ya nrom vwg ntawm uas qhov uas Lauj Ntxoov Xeeb ntawd mus tua nas nyob rau pem taw tsua pem, ya los mus tsaws kiag rau nram ib tsob ceg ntoo. Tsob ntoo nram no no mas yog tsob ntoo lov ntsis lawm, tiam sis nws kuj tsis tau tuag thiab, yog tsob ntoo lov ntsis xwb. Ces nyob kiag rau ntawm ntug teb yeeb no ntag na. Ces yog li no Lauj Ntxoov Xeeb ntsia ntsia ces ua li cas tus ntawd loj loj tas zog, ya tib tug dub nciab luaj nkaus li lub vab los mus tsawj ntua rau nrad lawm. Ces Looj Ntxoov Xeeb xav tias, Ua, ua li cas yuav mus txawv tag npaum li? Tus no yog tus tsiaj dab tsi lawm no? Ces kuj tsis nco qab ras hais tias tsam yog dab phim nyuj vais thiab lub qhov ntawd no. Ces yog li ntawd, Looj Ntxoov Xeeb thiaj li maj mam los puag pem los mus nyas saib yog tus dab tsi. Ces Looj Ntxoov Xeeb los pem los mus nyas nyas no cas los txog ntawd ho tsis pom muaj dab tsi li lawm. Ces los txog rau ntawd no ces twb tab tom yuav luag tsaus ntuj, yuav rov qab mus zov nas no los ntshe yuav mus txog pem tsaus ntuj lawm thiab. Ces kav liam lauj, yog li no no ces los txog qhov no twb tsis pom tus ntawd lawm ces kav liam. Ces Looj Ntxoov Xeeb nws thiaj li tau nqa uas tus nas ntawd coj los txog rau tim daim teb tim no. Ces thaum ntawd no ces tab tom uas tav caij los ua hmo noj. Ces Looj Ntxoov Xeeb los hais rau Looj Ntxoov Xeeb tus poj niam hais tias, Ub, koj niam, twb yuav tsaus ntuj thiab, koj cia li los ua hmo noj, tsam ib ntsis ces tsaus ntuj tsis muaj teeb tej ho tsis pom kev ua. Ces nws tus poj niam thiaj li los na, Looj Ntxoov Xeeb tus poj niam thiaj li los txog. Ces Looj Ntxoov Xeeb tus poj niam tias, Koj twb mus tua nas tua ib phom ntawd koj tua puas laib? Tua laib ib tug ntawd kawg. Es yog li no ces ua mov rau hauv es muab tus nas ntawd coj los hlawv, muab tus nas ntawd coj los hlawv coj los ua hmo wb noj. Ces thaum ntawd no ces twb tsaus ntuj lawm lauj, ces ua mov tau rau hauv lawm lauj. Ces tab tom muab cov mov ntawd coj los ncu, ces thiaj li tau muab niag nas ntawd coj los hlawv. Tab tom hlawv kiag xwb tus nas twb kub hnyiab tsis tau tag lawm. Ces yog li no txawm cia li hnov ib lub suab zoo nkaus lub suab nas hoo twm na, quaj kiag rau pob pem phab qab tshuas pem tuaj ntag, quaj tau txias zias xwb na. Nas hoo twm no mas nws quaj qhaj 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 no, tog tog, qhaj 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 no nyob rau pem tim qab tsuas ntag. Ces yog li no ces Looj Ntxoov Xeeb hais tias, Ua, ua li cas tsaus ntuj tsaus teb nti no, ua li cas tseem hnov zoo nkaus nas hoo twm tseem tshe tshe puag tim tuaj? Zoo nkaus li nas hoo twm yeej tsis tshe lawm as, tsam no tsaus ntuj ntev tag npaum li no lawm. Ces thaum no no ces Looj Ntxoov Xeeb nws yeej xav hais tias, Yog li no no mas tsam no mam li quaj mas ntshe tsam tsis yog uas nas los tsis yog dab tsi os, ntshe tsam yog niag pab tab kuv pom uas nws ya nyob rau tim qab tsuas tid lauj. Thaum ntawd no ces Looj Ntxoov Xeeb lub siab me kiag lawm lauj. Tiam sis mas nws kuj tsis hais rau nws tus poj niam li cas li thiab, rau qhov tias poj niam no yog tias yus hem lawm ces haj yam yuav ntshai yus. Ces yog li no Looj Ntxoov Xeeb ua lub siab tawv qhawv xwb. Ces lub suab ntawd no ces thaum xub no ces quaj li pas tas hais na, tog tog, qhaj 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 qhaj, quaj tias tog tog, qhaj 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 no ces los ze zuj zus rau tim ntug teb lawm. Ces yog li no los ze zuj zus no ces tseem hnov lub suab zoo nkaus lub suab maum npua qhuav no na, tseem quaj nrov no tim ntug teb tuaj. Ces hnov ua li no zoo nkaus li phab pob tsuas tid ces tseem nrov dib dawb dib dawb dib dawb dib dawb zoo nkaus li yog muaj neeg uas dov cov pob zeb ntawd ntag. O, yog li no mas tsis yog, yuav tsum yog tus tsiaj ntawd lawm xwb ntag. Ntshe wb ua dab tsi txhaum rau nws lawm lauj los yog ua li cas tsis paub li. Ces thaum ntawd ces cua ces loj zuj zus lawm lauj, tej xyoob tej ntoo saud ces cuag li dam tag, ces tsuas hnov zoo cuag li maum dais sib tog tid tuaj lawm xwb lauj. Hav mas ntxhe laws ho yeem lug lawm xwb ntag. Cua mas loj li loj, tej nplooj hmab nplooj ntoo mas zeeg tshaws xwb. Ces yog li no no ces tus Lauj Ntxoov Xeeb no na, nws thiaj li tau hais rau nws tus poj niam hais tias, Ub, koj niam, yog zoo li no lawm no ces tsis tau luag li na. Ces koj mus lawm, nim no mus nkaum tom qhov ti ti tod, es kuv nyob rau tom no yom. Kuv nyob rau tom no yog tias muaj dab tsi los no ces kuv tua kiag xwb ntag, rau qhov tias txaus ntshai dhau lawm li. Ces yog li no ces ua heev li heev xwb. Ces thaum ntawd no ces hnov pov pob zeb no pig poog rau saum uas lub pob zeb nkawd thaiv rau saud. Ces yog li no no ces nkawd mloog no ces zoo nkaus li uas nws kem cov xuas nws cov rau kem no, es nws ntxo cov pob zeb nyob rau saum saud na, mas nrov kib nkhooj kib nkhooj kig keg kig keg xwb ntag. Mas nkawd mloog mas zoo nkaus yeej yog kem tes kem taw lawm ntag, yuav tom nkawd no ntag na. Mas ob niam txiv no mas ntshai li ntshai lauj, tsis pom qab ua li cas li lawm. Tus niam ces ntshai li ntshai dim kiag ib pag zis rau hauv ris lawm. Tus txiv ces tshee nas tos yuav seb dab tsi los tshwm ces tua kiag pov tseg xwb, muab siav ciaj pauv siav tuag xwb thaum no no na. Ces yog li no no ces thaum ntawd no ces nws kem tib pliag zoj no ces hnov mus dam cov ntsis ntoo nyob rau tim uas lub tsob ntoo tid na, hnov nrov kaj no rau tim uas lub hauv paus ntoo es Yaj Ntxoov Xeeb nws los pem los nws pom zoo nkaus tus tsau na, zoo nkaus tus tsau ntawd ya los mus tsaws rau nram ntug teb na no, ces ua kiag rau ntawm tsob ntoo ntawd tuaj ntag. Ces thaum no no ces Yaj Ntxoov Xeeb nkawd yeej tsis tau luag li lawm lauj, tiam sis mas ho tsis hnov kev nws kig keg nyob rau saum lub kaum pob zeb saud tuaj lawm. Ces tab tom hais tias Yaj Ntxoov Xeeb ntawd uas nkawd los mus nyob rau qhov ntawd na, ces nkawd ho phua tau ib co tsau, cov tsau ntawd no ces txawm yog cov niag tsau xyoob no na, nqa tuaj mus zes taws no. Ces Yaj Ntxoov Xeeb thiaj li tau dam kiag ib co niag ntawd coj los ua cov niag xyab no. Ces thaum ntawd Yaj Ntxoov Xeeb txhos kiag rau hauv av lawm lauj. Ces Yaj Ntxoov Xeeb thiaj li tau uas muab kiag cov niag tsau ntawd los txhos xyab, ua xyab txhos rau hauv av lawm. Ces Yaj Ntxoov Xeeb thiaj li tau hu ntuj kiag ntawd lub thaum no na. Tus tswv teb chaws, xeeb teb xeeb chaw nyob rau pem toj siab pem no na, wb ob niam txiv tuaj tsis yog tshuav leej twg plaub leej twg ntug lauj. Wb tuaj ntawm no wb tuaj nrhiav noj nrhiav haus xwb. Yog li no, wb tuaj nrhiav kev ncaj kev ncees tsis tau tuaj noj leej twg tug, tsis tau tuaj fuab leej twg li. Mas yog li no tus swm zeej dab tsi los yog tus tsiaj no siab phem siab tsis zoo, mas muaj ntuj nyob saud, ntuj yog txiv, daim av yog niam na. Txhua tsav txhua yam peb yeej yog nyob rau ntawm ntuj lub qab plab thiab nyob rau saum niam lub nrab qaum zoo li no tas li. Ces yog li no nej yuav tsum tau xyuas txog tej xwm txheej zoo li no. Ces yog li ntawd no ces tus Yaj Ntxoov Xeeb no nws thiaj li tau txhos xyab kiag zoo li ntawd. Ces thaum ntawd no ces lub suab qw los yog lub suab quaj cuag maum dais sib tog tid, ces yeej tsis txawj ntsiag li lauj. Ces ua pab mas li yog uas tsib rau nas this kiag tau qab xwb. Ces thaum ntawd no ces Yaj Ntxoov Xeeb ntsia los ntsia kiag phab puag tid los ces huab dub nciab pob tim qab ntug los, ces los roos kiag nyob rau saum uas nkawd lub taub hau ncaj ncaj rau saud lawm na. Ces los roos kiag rau saud ces ntuj txawm los nag pib pauj pib pauj pib pauj ces los hlob tsawv thiab na. Ces yog hais tias yus mus tiv ntag no mas tab tom ntub nag xwb. Ces yog li ntawd no ces los kob nag ntawd tas nrho ib pliag zoj xwb, ces xob ces laim nrov rib rhe xwb. Ces lub suab tid no los tseem ua heev npaum qub twb tsis tsum li. Ces xob thiaj tua tib teb cig nplaim liab vog rau tim tsob ntoo tid no ntag lauj. Mas thaum ntawd ntsia mas tag nrho rau ib phab ib cheeb tsam ntawd, tej roob tej hav mas yeej pom kev lam lug na, rau qhov tias lub sij hawm thaum xob tua xob laim cig ntawd mas yus pom zoo li ntawd no na. Ces yog li ntawd no ces tua tag nrho rau tid no ces lub suab tid ces cia li ntsiag lawm. Cia li ntsiag lawm no ces cov cua ntawd nws cia li tu zus tu zus tu zus ces nag nws cia li yau zuj zus lawm. Ces yog li no hmo ntawd no ces thaum xob tua tag ntawd, ces txawm cia li tau zoo pw lawm, thiab txawm tsis muaj dab tsi yuav los phov ntxiv ces tau zoo pw ib hmo nyob li hmo ntawd no na. Ces yog li no hmo ntawd nkawd txawm pw ib hmo kaj ntug, tav niag caij noj tshais tag, ces lawv twb tuaj nram tsev tuaj txog zom zaws lawm. Tuaj txog no ces tus Lauj Ntxoov Xeeb kuj tsis hais li cas thiab. Ces tus niam no no ces nws thiaj tau noog rau cov poj niam uas tuaj nram zos tuaj hais tias, Au, nag hmo nej nyob rau nram zos ntuj puas los nag? Ces cov nyob rau nram zos lawv tias, Ntuj tsis los nag li cas li as, ua li cas ntawm no ntuj los nag los? Nag hmo ntuj los nag thiab cua hlob tshaj plaws li. Es yog li ntawd no mas wb tsis tau luag li, tseem tham li ntawd. Tham tej lus tso tseg li ntawd xwb no ces tus niam txawm rov qab txuas ntxiv hais tias, Ua yog li ntawd uas nej ua puas tau tag li cas los tsis tau? Ces lawv txawm hais tias, Peb ua tsis tau tag thiab. Yog tias neb ua tsis tau tag no ces neb los pauv wb zog tso tag kis, tso neb yuav thaum twg no wb mam rov qab mus pauj nej dua. Ces thaum ntawd ces lawv hais tias, Yog tias neb kam no ces peb los mus pauv zog ua ke los tau, rau qhov tias nyias ua nyias, nyias faus nyias no mas kuj qab qeeb tas zog thiab. Yog tias coob leej ua ua ke no ces zoo nkaus li uas ib leeg ib hlau no ces zoo nkaus kuj pom teb qig thiab lauj. Ces thaum ntawd no ces lawv thiaj li tau los nrog ob niam txiv uas Lauj Ntxoov Xeeb ntawm no faus teb yeej ib hnub no na. Ces lawv faus faus teb mus txog rau tim lub pob tsuas los yog rau tim uas ntug teb tsob ntoo dam ntsis nyob rau tid na. Ces thiaj li pom muaj ib tug tsiaj, tus ntawd no mas lub qhov ncauj na, thooj thooj li lub qhov ncauj aub no na. Ho cov tes cov taw no ces me ntsis thooj li tes taw dais no, tiam sis mas nyob rau ntawm ob txhais tes txhais taw no ho tuaj ob tug tis zoo nkaus li ob tug tis tsau, es tsau ya ya ntawd thiab, thooj thooj li ntawd no na. Ces yog li ntawd lawv thiaj li tau mus pom tus ntawd tuag rau ntawm uas phab pob zeb ncaj ncaj saum tsob ntoo saud los, mas luaj nkaus li ib tug txiv thais aub loj loj no. Ces thaum ntawd lawv pom ces lawv hais tias yog tus dab tsi, ces lawv twb yuav mus dig los mus saib los mus kov no lauj. Ces tus Yaj Ntxoov Xeeb no nws thiaj li tau hais tias, Au, nej tsis txhob kov tus koj na, tus koj no ces yog tus nag hmo lawm. Ces yog li no nej tsis txhob kov, kov tsis tau na. Ces lawv sawv daws txhua leej txhua tus los kuj tsis kov tus ntawd thiab. Ces yog li no thaum no pom tag no ces lawv thiaj li tau ua teb hnub ntawd ib hnub. Tsaus ntuj no ces ob niam txiv Yaj Ntxoov Xeeb no kuj tsis kam pw rau pem teb lawm. Ces ob niam txiv Yaj Ntxoov Xeeb no nws ua teb tag, tav caij tsaus ntuj ces ob niam txiv Yaj Ntxoov Xeeb no nws thiaj li tau los mus tsev lawm, yeej tsis kam pw nyob rau pem teb pem li lawm. Tiam sis txawm pw thiab tsis pw no los yeej tsis muaj dab tsi li lawm na. Suav txij npaj ntawd los es tus dab phim nyuj vais ntawd xob muab tua tuag ntawd. ces nws kuj tsis hem los kuj tsis ua li cas txuas ntxiv li lawm thiab, rau qhov tias nws twb tuag lawm no na, nws twb tuag lawm. Ces nyob rau los txog ntua rau lub sij hawm tam sim no lawv twb txiav yaj yeeb tsis pub sawv daws ua teb yeeb lawm. Yog li no sawv daws txhua leej txhua tus los yeej mus nyob rau thaj tsam cheeb tsam tej ntawd, muab tej xyoob tej ntoo ntawd ntov tag nrho du lug lawm. Ces tej puav laj roob uas thaum ub sawv daws mus ua teb yeeb tej kwj ha zoo zoo yeeb ntawd, ces yog li no sawv daws twb mus muab luaj ua tshav nyuj tshav twm tag ces tshav mas du lug lug rau ub rau no muaj muaj zaub li lawm lauj. Tsiaj ces nyob du lug lug tej tshav tej chaw ntawd tag nrho. Ces yog li ntawd no ces suav txij hnub ntawd los rau niaj hnub no kuj tsis pom muaj ib qho teeb meem tshwm sim hais tias yog dab phim nyuj vais los yog yuav muaj ib qho dab tsi txawv txawv zoo li yav tag los lawm. Ces yog li ntawd peb ua leej tib neeg nyob los yog ua txhua txhua yam tseg nyob rau lub ntuj lub qab plab lawm. Lub ntuj yeej yog txiv, dej av yeej yog niam. Vim li cas ho hais li ntawd? Zoo nkaus ib yam li yus yog neeg nyob tiag tiag li. Yus txiv muaj nab thib ua dab tsi? Yus txiv tsuas yog muaj txoj cai mus nrhiav nyiaj nrhiav txiaj los rau yus. Ho yus niam no ces muaj txoj cai pub mis rau yus noj, ua mov ua zaub mov rau yus noj kom yus loj hlob tuaj mus. Ces yog li no cov laus thiaj hais tias lub ntuj ces tam li leej txiv, dej av tam li leej niam. Ces txhua yam tsiaj nyob rau lub ntiaj teb no ces yeej yog a xais ntawm leej niam noj, noj los ntawm leej niam xwb. Vim hais tias muaj leej niam thiaj li loj hlob tuaj mus, leej niam pub zaub pub mov rau yus noj, leej txiv yog tus tso dej tso nag tso tshav kub los yug tej qoob tej loo es thiaj li loj hlob, yus thiaj li tau noj tau haus. Ces yog li ntawd leej twg tseem dwb thiab tawv ncauj tsis mloog hais, ces yog li no leej txiv tau ntaus los yog leej txiv tau tua ces tua pov tseg, yeej tsis muaj leej twg hais tau li. Ces yog li no no ces hnub no kuv los ntsib nej li no xwb es txoj sab sij huam neej neeg xwm txheej xob tua dab phim nyuj vais los tso tseg txij no. Es ua tsaug ntau ntau rau koj lub sij hawm los yog koj lub caij lub nyoog uas koj mam mam mloog lub paus los kawg nkaus rau lub ntsis no, thiab ua tsaug rau koj lub sij hawm uas koj txhawb nqa kuv ua ntu zus los txog rau niaj hnub no thiab. Thov kom koj ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nrog rau koj tsev neeg xwb. Es yog li ntawd no ces peb mam li sib ntsib dua nyob li txoj tshiab es ua tsaug ntau ntau rau koj tus muaj lub caij lub nyoog los yog lub sij hawm tuaj koom kuv, es mam li sib ntsib dua nyob rau txoj tshiab, ua tsaug ntau ntau.